Madu api apo atum setame methang asomar aphan hostel along kebidun ke bang patheng nang pachok nang pu aphan le kebidun kali. Bonta lo kepathek nang pusi hostel along chobidunlo. Bonta lang-iktha bangso a-oso aphan. Ketheklong pen anta e-ok chunghir anpin. Labangso a-oso amen lake Rupsing Rongpi, arta ningkan 8, Rupsing Rongpi lo thek nangji pura Dokmoka Sirdharampur pathu aklam athengno along kedo isi a-hostel alongsi lo kecharli aphan dodunlo. Bonta hostel ahemphu Rupam Tokbi abang kedamtang Chiti niphai 23 aningve Rupsing Rongpi aphan marat mareng asonsi aning hangtik thengchoksi avi aphik pabulo. Lahenlo Rupam Tokbi inut ningkan 8 a-oso aphan WWE kacheteng ason ning hangtik ketheng kechok abanglo. Rupam Tokbi hosteler Rupsing Rongpi aphan Chiti niphai 23 arni kangsam porphai 6 pen ajo jirlo porphai 12 apor an kadokave ghonta 6 an abangke madu ta kipudun serhai abang kavedet ajok ningkan 8 a-oso Rupsing Rongpi aphan aning hang aling chenek holosi avi aphik pen thengchoklo. Rupam Tokbi ason monit angthin kave abangphu Rupsing Rongpi aphan ketheng kechok i-akai bong abengsi paticho anpinlo. Haladak kedo osomar atum pen kethan pon ateng ke Rupsing Rongpi aphan ketheng ahut Rupam Tokbi abang hor kangri lapen untik thengpo. Sanglote netum aphansi nangkapatheng toitoi. Netum ta kaphere duk ajok thengdun nangkok titilo. Lapen Rupsing Rongpi aphan abangke chek aplak pen chot le ketheng kali. Thengpum, nopak angkui, plastic alangpong pen danglok, parkum pamepo, anung along gari a-tyre bapdunpo, sakdunpo, lasonsi ajo jirlo porphai 12 an lason loksi thengchoklo pusi thanpon. Netum atheklong ke la netum angno si ketheng theng mati. La theklonglo. Anke anokan hai keteng avi sopa theklonglo. Sir pen miss ta lo. Ate ke sir Miss amen nangthan tha? Miss Monica. Pilo kur ke? Rongpipi. Anke ahem asor amen ke? Rupam Tokbi. Tobe netum 7, 6 to 12 an thengke. Netum parokha damlo mati, parokha dam dengko thengkanglo, anke pen longdet he. Anke 10 baji yang long ke ladet pen thengke. Anke netum hansi apatheng to. Hor ta raki netum ta pudun hai dalo. Thengthe sar puta. Hor ta raki. Anke netum ta anke pudun duklo. Akeng ari ingnang het ma? Ingnang het? Akeng ari ingnang het si ketheng? Ahok lo ke di? Laso ajok Dokmoka raikom saikhi atum Rupam Tokbi aphan nep ingnangsi Dokmoka thana alok ap along bengpon thotlo. Lapen areng ahu keso Rupsing Rongpi aphan abangke areng keso ahir kangtang rak ajok Diphu Rengpoli Hospital alongsi se kelangpon bomlo. News report, KTV News.